Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·al April-ni 19 tarik ong·a, Lok Sabha election-na pu·onani sal ong·a. Da·o anga Rongrengre polling station ong·a. Da·o an·ching me·chikrangni an·tangtangni gamchatbegipa vote-rangko on·na gita chadenge senge dongako nikna gita man·enga. Da·al salni bako na·simangna Hub News dingtang dingtang biaprangni election-ni koborrangko ra·bagen. Unigimin na·simang Hub News-ko nisona gualpanabe. Nang·ni bimingko mai mingachim? Monila M Sangma. Da·alo na·a skanggipa pu·onchengaha aro na·a boksiskoba man·aha aro bolkoba na·an ge·aha. Na·a mai dake da·alo na·a skanggipa pu·onemingna na·a feel ka·enga? Anga angni A·chik a·songna namen ka·sabeanigimin anga tange rakkina gita ia bolkoba ge·aha. Na·a pangnan dake election-rango pu·onrongama? Anga pangnan pu·onronga. Nang·ni bimingko mai mingachim? Angni bimingko Maljina T Sangma minga. Na·a da·alo iano skanggipa pu·onchengemingna na·a boksiskoba man·aha. Mai bolko ge·ahachim? O, anga ia boksisko man·an baksa, anga bol pangsa, te·gachi bol bipang pangsako ge·e donbaha. Na·a boksiskoba man·aha aro bolkoba ge·aha. Na·a mai dake da·o feel ka·enga? Kusi ong·a. Aro anga bolkoba ge·aha aro ia cup, boksiskoba man·aha. Unigimin anga bilongen kusi ong·a. Aro pangna jolan anga niken pu·onrongaia. Rongrengre polling station-o me·chikrangsan bang·aia ong·ja, indiba me·asarangba an·tangtangni gamchatgipa vote-ko pu·na gita bang·bee re·angtokaha. Apsan dake Rongrengreo matchotani ja·man Ku·simkolona re·angenion, Ku·simkoloba aiao inmanpile me·chik aro me·aparang aro skanggipa changna pu·na man·giparang an·tangtangni vote-ko on·na gita re·angtokaha. Ku·simkolgre pu·onchakram biapo me·apa me·chikmana agreba budepabatgipa aro buchumabatgipa manderangba re·batokaha. Dake uamangko Scout and Guide-rang pu·ona gita dilange dakchakaha. Pringni bako apsan daken Ku·simkoloba manderang bilongen bang·beaha aro pu·na re·bagiparang sakantian kusi ong·bee pu·ne re·angtokaniko nikna gita man·aha. Nengsangre polling station-na sokangon, uanoba apsan dake manderangni ka·oksie an·tangtangni namnikgipa candidate-na pu·na senganiko nikna gita man·aha aro anga an·tangba ia polling station-on pu·onbaaha. West Garo Hills-ni selselani ning·ao donggipa A·bima polling station-oba apsan dake me·apa aro me·chikmarangni uamangni vote-ko on·na senganiko pringni bako nikna gita man·aha. Ia salni bako na·simangna Hub News election-ni koborrangko ra·baenga, unigimin nisona gualnabe.